Pemirsa, terima kasih pian masih bersama kami. Berita selanjutnya mahabarakan. Ditreskrimsus Polda Kalimantan Selatan mengungkap tindak pidana pembuangan limbah B3 atau limbah medis di sebuah lahan kosong di Jalan Tatah Cina, Kecamatan Kertak Hanyar, Kabupaten Banjar, Kalimantan Selatan. Lokasi yang diduga menjadi tempat penimbunan limbah medis berada di sekitaran komplek atau permukiman warga. Ditreskrimsus Polda Kalimantan Selatan mengungkap tindak pidana pembuangan limbah B3 atau limbah medis di sebuah lahan kosong di Jalan Tatah Cina, Kecamatan Kertak Hanyar, Kabupaten Banjar, Kalimantan Selatan. Lokasi yang diduga menjadi tempat penimbunan limbah medis berada di sekitaran komplek atau permukiman warga. Penggerebekan dipimpin langsung Kapolda Kalimantan Selatan Irjen Polisi Winarto, S.H., M.H., didampingi Direskrimsus Polda Kalimantan Selatan Kombes Polisi M. Gapur Aditya H. Siregar, S.I.K., wan Kasubdit 4 Tipiter Ditreskrimsus Polda Kalimantan Selatan AKBP Riki Boy Sialagan, S.I.K., M.I.K., jelang tengah hari Senin 18 November 2024. Setelah dilakukan penggalian di lokasi yang sudah ditimbun dengan tanah habang ini, ditemukan berbagai jenis limbah medis, antara lain alat suntik nang sudah dipakai, botol-botol infus, ada pula bekas bungkusan obat nang dibakar. Petugas menemukan pula rumah kosong yang diduga dijadikan gudang penyimpanan limbah B3 atau limbah medis. Kapolda Kalimantan Selatan Irjen Polisi Winarto, S.H., M.H., wayah ditakuni Prima TV memadahkan, berdasarkan habar nang diterima, bila di sekitar lokasi ini ada penimbunan limbah medis nang kada pada tempatnya. Menurut keterangan dari tiga orang nang telah diamankan petugas, limbah medis berasal dari rumah sakit di wilayah Kalimantan Selatan dan Kalimantan Tengah. Aktivitas ilegal membuang limbah medis di lokasi ini sudah berlangsung lebih dari sabulan. Penggerebekan ini, Jen. Iya, jadi kita berdasarkan informasi yang kita terima, kita adanya penimbunan limbah medis yang tidak pada tempatnya. Jadi kita lihat sekarang ini, lokasi inilah yang dipakai untuk menimbun limbah medis, ditempatkan di sini. Indikasinya dari mana, Jenderal, mungkin limbah medis ini? Sumber-sumber yang mungkin rumah sakit. Limbah medisnya ini kita belum, apa namanya, sudah ada informasi di wilayah Kalimantan Selatan dan Kalimantan Tengah. Jadi ada rumah sakit yang bekerja sama dengan pelaku, lalu, apa namanya, ditimbun oleh pelaku di sini. Sudah berapa lama? Aktivitasnya sendiri sudah berapa lama mungkin, Jenderal? Aktivitas ini kalau dari pengakuannya dari pelaku itu sudah 2,5 tahun. Yang melihat, masih akan kita dalami lagi. Bisa. Sudah diamankan berarti, Jenderal? Ada pelaku. Pelakunya? Juga, kita amankan itu ada tiga orang. Pasal yang bisa dikenakan? Pasalnya nanti, apa, Undang-undang Kesehatan. Temuan sementara apa ada keterlibatan pihak oknum rumah sakit juga terkaitan ini? Belum, masih kita dalamin lagi. Jadi kita kemungkinan itu ada, nanti kita minta keterangan dalam pendalaman. Dalam operasi ini, sejumlah barang bukti yang disita adalah 322 kotak limbah medis B3 dalam plastik, satu unit mobil box Isuzu Traga beserta dokumen kendaraan, alat bantu di antaranya dua buah skop, satu arko wan timbangan besi. Tersangka RR dijerat pasal 104 wan atau pasal 98 ayat 1 Undang-Undang Nomor 32 Tahun 2009 tentang Perlindungan wan Pengelolaan Lingkungan Hidup.